Bir martının dans ettiğini gördüysen, belki de dans etmiyordur, belki avlanıyordur. İnternette dolaşan bu videoları görmüş olabilirsiniz. İki çubuğu birbirine sürterek titreşim yayıyorlar. Solucanlar yüzeye çıkıyor. Çünkü bu titreşimler yağmuru taklit ediyor ve solucanlar yağmuru çok sever. Dışarı çıkarlar, özgürce dolaşır, çiftleşirler. İşte gördüğünüz bu martılar da bu taktiği kullanır. Ayaklarıyla toprağa ritmik vuruşlar yapıyorlar. Titreşim yağmuru taklit ediyor ve hop, solucanlar yüzeye çıkıyor. Bu onlar için tam bir ziyafet. Ama toprak kurtları için bu tünelin sonundaki ışık. Şaşırtıcı hayvan bilgileri için takip etmeyi unutma.